Annette Mbaye d'Erneville 2022 de Dakar pour la révolte des pierres. Ces textes ont paru dans près d'une cinquantaine d'anthologies au Québec et à l'étranger. Elle a remporté en 2023 le prix Artiste de l'année à la capitale nationale et le prix d'excellence de l'ICQ pour sa contribution exceptionnelle à la vie littéraire de Québec. Nora Attala. Ne demandez pas ce que préfèrent les assassinés. Offrande de cendres aux vaincus, torture des fleurs sur les stèles. Au pied des caroubiers, un fouillis de membres. À rabord des rétines, les projectiles prêts à revers le pays du Levant. Colombes, enfants, corps brisés, ailes arrachées. Perchés sur le mont Liban, la lune les observe. Rebondissent avec outrance ces larmes sur les routes irascibles. Légions sont les combattants. Dansent les carcasses au gré des miliciens, la peur se rebelle. Tout en chœur, le clocher de Saint-Louis, la sirène du bouclier d'Abraham et du minaret, l'appel du muezzin. Voile de vapeur sous la mitraille. L'envie clandestine. La pudeur se dénude. Savoureuse gerbe de sensations, maman de boulgour. Les félins pimentent la passion. Explosifs à portée de main, groupes emmêlés aux douleurs, au roulement des salves, culbute sublime. Il est des choses plus fortes que soi. La prolifération des vipères et l'âpreté des chemins. Une procession de martyrs asphyxiés de nausées, âcre haleine de la mort. Il existe des voyages sans escale ni balise, couleur ou relief. Les rancœurs se forgent, fosses abyssales de résidus soufrés. Les fils de chiens enfantent les ruines, voix de haine. Pensées souillées, que dépouilles, torsions et raidillons, tant de dérapages. Saccage de rêve. Chiens et chiennes se partagent les prises. À l'approche des alliances, une tendre épaule sous un peignoir, l'opacité gourmande. Lune opaline, bouche de gynécée. Que de baisers musqués dans la plaine. Les doigts pianotent sur les lèvres. Du délire au blasphème s'offre la poitrine. La déferlante tranche les sens, même sous les décombres. Les bouches continuent de s'aimer. Là-bas tombent des mouches et des hommes. Il pleut la mort au-dessus de leur tête. Les cèdres brûlent même sur les drapeaux. Là-bas, les enfants fouillent leurs os sous la poussière. Les mères tournent en rond à la recherche de
leurs yeux, maudissant la peur et les prédateurs. Enfouies sous les cendres, piétinées par les brodequins, les belles s'estompent dans la pâleur des jours. Insensées, délirantes, mais libres de prononcer leur nom. Elles survivront aux générations à venir dans l'anonymat des blessures. Même les jonquilles ne résistent aux milices. Jeunes filles au visage évaporé, l'agonie sur les brandons, pères encaissant leur absence. La jeunesse éclipsée par les sables. Le temps recroqueville la solitude. Niqab, babouche, hijab, Beyrouth pourprée. Les gestes suivent le dos cambré. Creux des reins au guet d'une paume. Un toucher secoue les montagnes, elles se déchaînent. Transe fauve dans le soir étoilé. Les silhouettes s'entrelacent dans la pénombre. Arquées d'une secousse, nuque tendue vers l'espace. Se déploient les voiles. La grande traversée s'élance.